Hey guys, and welcome back to the channel. My name is Vicky. Thank you so much for coming back and watching another reaction. Hit that like button, hit the subscribe button, and the notification bell so you get notified every single time that I drop a video. Thank you to everyone that has been watching the ads and all of my videos. It really does help me a lot, and you guys have no idea. I know a lot of you guys are not really into the Free and Becky videos. I get that. Some people are here just for those videos. So if you want to just put them on in the background, just let me get those views up. I appreciate that. You don't have to watch it if you don't want to, so that's okay. But today I'm gonna get into this next reaction, episode 47. A lot of you guys were telling me last night in the live. Oh yeah, by the way, I went live last night. If you guys missed it, definitely catch me in the next one. We had a lot of fun, a lot of laughs. I got to know you guys a little more. It was really cool to see how I talked to a lot of you guys, or I try to comment to everybody. Sometimes I get really busy and I can't, but I try to reply to everyone in the comments on YouTube. And it's really cool to see how I was able to recognize a lot of you guys from the comments on YouTube to TikTok, your handle on TikTok. If it's different on YouTube than it is on TikTok and I don't recognize you, say something. Say like, hey, this is, you know, so-and-so, because I remember more people from YouTube. I think it's because we interact so much more often. But definitely catch me on the next one. It should be Sunday around 7 p.m. Pacific Standard Time. So that's this coming up Sunday, if I put this video out tomorrow. So it would be today. But anyways, let's get into this next reaction. It's episode 47 of HighwayTurtle2's compilation for Engfa and Charlotte. You guys were saying it's a lot of drama in these next two episodes, and I would probably be doing a lot of talking. So I got my water and I'm ready. Let's do it. Starting off goofy. Final walk. I like seeing everyone's regular dress wear and how everyone's fashion is so different. All black. I usually am in all black. I try to put a little more color for the videos, but I'm usually in black, gray, navy blue. Goofy. Look at her starting something. Chompo. So cute. Sees where you would violate contracts she had with other brands, so don't hold it, don't. Ah. That's good looking out, because oof, that would be a fine. I love it. Who are they? I don't know, who is that? Heidi and Chompo? Nice. They're all very touchy. Not that I would ever be in a beauty competition, but if I were, I would definitely have to like step back, because girls being all over me like that is just like, I don't think they would. I think that I would bring a different energy where they know that like, can't really do that with me. Those are my neighbors, I'm sorry. Aww. They're both kind of chaotic. It's really nice to see how they're like so sweet to towards each other though. อยากรอดูนะที่กัมพูชาต้องมีนะญี่ปุ่น
ก็จี้กับ10 คนไปเลยได้ไม่ก็มีโมเมนต์นั่งเคาน์เตอร์ได้ทั้งปลอดภัยนะเมื่อกี้มีโมเมนต์นั่งเคาน์เตอร์พี่ถ่ายไว้It may be another ship, but I heard Heidi and Tina were spicy. Look, Chumpo's gonna gay panic. Look at her face. Poor Chumpo. Live a little, girl. It's okay. Relax. Breathe. Who's that on her shirt? Look at them wearing the same brand. I just said that. Boss. Instigating. Coincidence. Fans are extra sometimes. Aww. It was heavy, her hand. She was like... Charlotte, bye bye. พี่ฟ้า bye bye. จริงๆเรือแรกคู่จิ้นคู่แรกของวงการนางงามอะคือไฮลอตนะแต่มันแค่ด้วยคำที่มันเป็นเพื่อนกันมันไม่สามารถไปแบบยังไงอะมันสนิทกันมากอะมันก็เลยไม่สามารถแปลผันหรือว่าผันตัวมาสวีทหวานกันได้เข้าใจไหม I remember them talking about it on a live together. They were just like, it's weird. ทำไมเวลาสายตาที่มองพี่ฟ้าหรือการกระทำที่ทำกับพี่ฟ้าเนี่ยเหมือนเป็นแฟนกันเลยอยากถามกลับเหมือนกันว่าเวลาคุณมีพี่น้องหรืออะไรเงี้ยคุณไม่แสดงความรักกันหรอ Thank you for asking me. I appreciate you asking me, Charlotte. No. No. Not like you guys do. I love my siblings. I am the oldest, so I've always taken care of them, or at least tried to take care of them. I was basically like a second, third parent to them. But like that, no. So, go on. พี่สาวหรอหรือว่าไม่แซวพี่สาวหรอไม่แกล้งพี่ Thank you for another question. Yes, I do hug my sister, my sisters. Not as often as you guys look like you're always touching. We don't have to constantly be touching, and we are close. We are a close family, but not like that. Not like that. I do tease my sisters, yeah. I'm the type of friend or sibling where I'm always picking on you, and I'm showing you love that way. Ask my wife. I'm always picking on her. She had to learn how to give good comebacks because I was grilling her in the beginning, but not like you guys do. สายตาคุณดูแบบเกลียดพี่สาวหรอก็ไม่ No, not hateful, but not in love either. เคยบอกว่าพี่ฟ้าจะจีบชาเราเคารพพี่เขาไงสายตาไม่เหมือนกันแล้วคุณ Wait a minute. Didn't Engfa say in the last episode that, well, she never said who. She never did clarify who, but I think all of us know she was talking about Charlotte, and she said that she tried to hit on her in any way possible, but it just wasn't working. And I had commented that she's probably not being obvious, and it hurt her in the beginning where she was saying, oh, I'm not hitting on you. So how is Charlotte supposed to know whenever it switched to actually hitting on her? You get me? Like, she doesn't know. She's taking Engfa's word for it. She probably feels like, oh, you know, this is a little different.
the way that we relate to each other, yeah, it's a little closer than I relate to the other girls, but she says she's not hitting on me. I don't think she's hitting on me. So this is our normal. I'm already stopping it a lot. And you guys knew I would too. You guys said that it was probably gonna be like an hour episode. นี่ไม่เคยมีพี่สาวกับพี่ชายอะไรก็ไม่ได้แบบพี่ไม่ได้สนิทกับพี่ชายแล้วก็ไม่มีพี่สาวไม่มีน้องพอมีเหมือนพี่ฟ้ามาเป็นพี่สาว I'm gonna stop it at every 2 sentences. Okay. No, we don't. No, we are not you. So honestly and truly, we don't know what goes through her head and why she looks at Engfa the way she does. But I feel like, what is it? 80% of communication is body language or subliminal messages and, you know, stuff like that. So I feel like it can't be so many people that see you guys and think the same thing and you not start to question it yourself. Maybe she understands herself really well. It could be that. But, and then she brought up her older brother. I've heard her say that she has an older brother twice or 3 times. So obviously they're not close like she says. But here she is comparing the love that they, like sibling love, to the love that she has for Engfa. And yet she doesn't have that same type of love with her brother. But they're siblings too. So if you don't really know how siblings act, because you don't have a sister, or at least that's what she's saying, then why are you so sure how you guys act is siblings? Sibling stuff. That's just... I think the closest thing that she has to a sibling would be Marima, right? Heidi's a really good friend, but I don't know if they would consider each other sisters. But Marima, she's known for 15 plus years. So wouldn't that be sister? Nice. Confusion. สาวคอยแบบว่าคอยสอนคอยเตือนคอยแบบว่าซัพพอร์ตให้เราไปในทางที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีอยู่ที่เราให้เกียรติเขาเคารพเขาอยากให้จิ้นกันแบบสนุกเพราะทุกคนก็คือครอบครัวเดียวกันนะทุกคนก็ต้องทำงานด้วยกันคิดดูนะหลายๆคนอะเซ็นสัญญามากกว่า1 ปีนะมันต้องอยู่ด้วยกันอีกนานจีบแม่เพลได้ไหมไม่เห็นมีใครจีบเลยไม่เห็นมีใครจีบเลยโสดแล้วเนี่ยโสดนานแล้วเนี่ย I find it hard to believe with all of the women screaming at them that she's never felt like someone's hit on her. Maybe she means that no one's come up to her and really was like, hey, I like you. I'd like to get to know you. Can I have your number? Let's go to dinner. Let's grab some coffee. You know, whatever along those lines. And like be straight up about it. I get that. But to say no one's hit on her, I know she's probably gotten stuff on Twitter. She's probably gotten stuff in person too. Like, don't they get flowers all the time? Is that just from like random friendship things? Like, I don't know. จะ2 ปีแล้วมั้งถ้าพี่ฟ้าจีบล่ะเว้นให้เป็นพาร์ทเนอร์ดีกว่าค่ะต้องทำกันอีกหมายถึงว่าทำงานกันอีกเยอะอีกนานไม่อยากเป็นแฟนกับคนที่ต้องร่วมทำงานด้วยหรือว่าคนที่เริ่มมาดีด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายคือถ้าสมมติว่าคบกันแล้วเลิกกันเนี่ยเรารู้เลยว่าเราทำงานด้วย Yeah, I definitely am going to be stopping it a lot. So who started saying that? I can't remember. I did not go back and do my homework before watching this video and, you know, watching all of the videos prior. Since you guys have, and maybe it's a little more recent since you've seen all of these before and are watching, you know, these episodes with me again,
who started saying that? I feel like it was Engfa, where she was saying, it's better if we just stay like this and don't get into a relationship. And that's exactly what I think happened and what I was talking about in the last episode or the one before that, I can't even remember, where they are communicating to each other without actually talking to each other. And all they're doing is listening to the answers that the other person is giving. And now they're just reiterating the same thing. Are these original thoughts? Or maybe, let's just say Engfa said that and Charlotte was like, you know what, that makes sense. I'm safe. I don't have to think about why everyone keeps telling me that I act different towards you. I don't have to think about, you know, what it is that I feel or don't feel or whatever the case is. And it's just easier and safer this way. So it's like they gave each other a way out of having to deal with anything that they have going on. I understand it would be difficult to work with someone that you were best friends with. Let's say it's just best friends. You're best friends with someone and you fall in love with your best friend. It would be really difficult to take that next step. Why? Because you have such a great relationship as best friends, but you don't know what could be if you don't take that chance. And some people never do. Some people are okay with just being in love with someone and not being with them. But they're gonna have to say something about it. It's gonna come to a head. And I've been seeing like it's gonna come, I don't know when, but here pretty soon. Like they're gonna have to talk about it. ฝั่งเนี้ยเราอะทำงานด้วยกันไม่ได้เราไม่ได้แบบแข็งแกร่งขนาดนั้นที่จะต้องทำงานกับแฟนเก่าให้ได้อะไรเงี้ยณตอนนี้รู้สึกว่าเราไม่อยากมีความรู้สึกไม่ดีกับพี่ฟ้าถ้าต้องเลิกกันเราอยากให้เป็นแบบว่าอยู่เคียงคู่กันซัพพอร์ตกันเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแบบไปนานๆไปตลอดชีวิตเลยก็ได้อะไรเงี้ยไม่อยากให้มีเรื่องที่ต้องทำให้เราต้องแบบแตกหักกันคิดดูละกันว่าถ้า Let me note this. She did not once say that she could never picture herself with Engfa. She did not once say that that's not something that she couldn't want. Or, you get what I'm saying? Like, the way that she's talking, I feel like she's already thought about it to some level. Maybe not super deep, but to some degree, she's thought about them actually being together. Because in all actuality, if you're being really nice to somebody and the whole world is like, oh, you like them, and then you know you don't, you would just say, yeah, I don't like them like that. They're not my type. Or, you know, whatever. Like, I'm sorry, but I could never, ever see myself being with them. And just say it straight out like that. Let's see what she continues to say. I feel like I'm like overanalyzing this. แล้ววันหนึ่งเลิกกันนะทุกคนเสียใจก็จริงแต่คนที่เสียใจมากๆคือเราสองคนซึ่งมันจะทำให้แบบอึดอัดมากในการทำงานซึ่งพี่ฟ้าเองก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าเราเข้ามาณตรงนี้เพื่อจะต้องเป็นแฟนกันไม่ใช่เราเข้ามาณตรงนี้คือเรามาทำงานเรามาทำหน้าที่ของเรามีพี่เขาคอยช่วยเหลือคอยซัพพอร์ตเป็นพาร์ทเนอร์ที่บอกว่าเป็นพาร์ทเนอร์ก็คือแบบมันต้องทำงานกันอีกเยอะอะเยอะมากๆอะพี่ฟ้าเป็นเซฟโซนไหมเป็นเซฟโซนเรื่องบางเรื่องอะที่รู้สึกว่าไม่เล่าให้เพื่อนฟังอะแต่เล่าให้พี่ฟ้าฟังเพราะว่ารู้ว่าเขาสามารถเป็นที่ปรึกษาให้เราได้อย่างเงี้ยใช่ไม่อยากเสียพี่ฟ้าไปค่ะถ้าพูดตรงๆนะไม่อยากเสียเขาไปแต่หมายถึงว่าถ้าเขาจะมีในอนาคตถ้าพี่ฟ้าจะมีแฟนนี่นั่นเนี่ยเราก็ยังคงเป็นน้องที่น่ารักกับเขาเสมอถูกไหมอย่างนี้มันสบายใจกว่ามันรู้สึกว่ามันแฮปปี้กว่าหันไปทางไหนก็เจอเขาต่อให้เราจะในอนาคตเราแต่งงานมีลูกพี่ฟ้าไปเล่นกับลูกหรือไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบพี่ฟ้ามีคู่มีแฟนก็แบบ
ชามากินข้าวกันไหมอย่างนี้มันน่าจะดีกว่านะคะชาไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็นแฟนกับพี่ฟ้าเพราะสถานการณ์บังคับ Okay, she makes a good point. I think right now it's a lot of pressure for her to have to decide which. I don't know why people are pressuring her. She doesn't, and she doesn't owe it to anybody to have to decide right now whether she wants to be with Engfa or not. That's honestly a situation that's just between them two. Will they probably lose out on the chance of being together if they wait too long to say anything? Yes and no. And I want to hear everything that she has to say before I elaborate more on that. But she does make a good point. Like, she doesn't have to be with Engfa to constantly have her in her life. And that's what it seems like is her biggest fear, is to not be able to have her in her life and see her whenever she wants to see her. But Charlotte's what, 24? And Engfa's 27 or 23 and 27. Things change. I will say that, Charlotte. Things change. You think that you're gonna, you know, be together with somebody, but once one person gets into a relationship, you're not the priority anymore. You're not the first person they want to hang out with. You're not the first person that they call anymore when they get off of work. And that's just the reality of it. And it's okay. You're not going to lose her as a friend, but you won't be as close as you were before. There is that. แล้วมีคนบอกว่าเมื่อไหร่ชาจะเข้าใจตัวเองว่าหลงรักพี่ฟ้าเขาแล้ว จริงๆชารักพี่ฟ้าตั้งนานแล้วนะ รักมาตลอด แล้วถ้าพี่ชาหวั่นไหวล่ะคะจะทำยังไง หวั่นไหวยังไงอะหวั่นไหวแบบหวั่นไหวจะเป็นแฟนน่ะหรอ ไม่นะ ไม่มีหวั่นไหวในทางเป็นแฟนแต่ว่ามีแค่ว่าสนิทกันมากขึ้นรู้ใจกันมากขึ้นแบบสมมติไปทำงานด้วยกันถ้าพี่ฟ้าเงียบจะรู้ว่าอ๋อเขาเงียบเขายังไม่อยากให้เราเข้าไปคุยนะ I don't believe it. I'm sorry. I know, here's the thing. I know she believes it, but I've seen this situation plenty of times. And it may not be like full on like, oh, she's in love with her and she doesn't realize her feelings or whatever. Like, I just don't think that she may know to the level of what it is that they have. You get what I'm saying? Like, they know that they're very important to each other. They know that they're special to each other. But I don't know whether they know, because there's like a friends and then lovers. I don't know if they know where exactly they are on that spectrum. They ต้องการทำสมาธินะอะไรเงี้ยมันอยู่ด้วยกันทุกๆวันมันจะกลายเป็นว่าสนิทกันมากขึ้นหลังๆไม่เห็นหรอกว่าพี่ฟ้าก็แบบว่าจะแบบมาที่ตอนไลฟ์อะก็จะมีซบมีอะไรเงี้ยปกติสำหรับเนี่ยคือปกติแต่ถ้าคนอื่นไม่ปกติอันนี้ก็ไม่รู้หึงพี่ฟ้าอยู่กับคนอื่นไหมคะไม่หึงค่ะชีวิตพี่ฟ้าจะอยู่กับใครจะกินข้าวจะทำอะไรกับใครมันคือชีวิตพี่ฟ้าสรุปต่างคนต่างไม่มีแฟนวันนั้นพี่ฟ้ายังบ่นในไลฟ์อยู่เลยว่าอะไรนะพี่ฟ้าก็27แล้วก็อยากมีแฟนอยากมีใครสักคนให้อ้อนประมาณนี้ปะถ้าพี่ฟ้าคิดแล้ววันหนึ่งเริ่มแสดงออกพี่ชาจะอึดอัดไหมไม่อึดอัดค่ะเราทุกคนเราคุยกันตลอดนะหนูกับพี่ฟ้าคุยกันตลอดเราจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะจบแค่ตรงนี้หมายถึงว่ามันความสัมพันธ์สถานะมันสิ้นสุดได้แค่ตรงนี้ Interesting. So she says they talk. I wonder how deep these conversations go, or if it's just like
hey, like for instance, that live where Engfa is drunk, you know, with Madam Finn and the white t-shirts and with Heidi. I wonder if it was just like, hey, did I make you uncomfortable? Was I too much? And then Charlotte's like, no, it's okay. And then she's like, okay. I wonder if it's conversations like that, or if it's, so I was hitting on you a lot. How did that make you feel? You know? There's levels to it. And I feel like they talk on the surface. I don't know. They could have deep, meaningful conversations about anything else. Obviously, Charlotte says that she, you know, really, she confides in Engfa a lot and tells her things that she wouldn't tell anybody else. So, deep conversations, yes. But about their relationship and each other, I don't know. I don't think so. นะคะตอนแรกพี่ฟ้าจะจีบตกใจไหมไม่ตกใจเพราะเพิ่งรู้ในรายการเหมือนกันว่าเอ้ยเขามีความคิดจะจีบ That's what I mean. How would she just learn from a show that Engfa actually did intend to hit on her in the beginning? Did intend. What do you mean did intend? She did. She did. But Engfa said to save face, honestly, I intended to hit on you, because once she realized like, oh, this girl's not picking up what I'm putting down. She's not getting the signals. Smoke signals over here. She's looking over there. Like, once she realized that, it's a lot easier to say like, oh yeah, I intended to flirt with you. Girl, let me listen to that again. ตอนแรกพี่ฟ้าจะจีบตกใจไหมไม่ตกใจเพราะเพิ่งรู้ในรายการเหมือนกันว่าเอ้ยเขามีความคิดจะจีบเราด้วยหรออะไรเงี้ยแต่พอเจอตัวจริงแล้วไม่อยากจีบมันก็ฟังแปลกๆแต่ว่าเข้าใจได้ว่าแบบพอเจอได้อยู่ด้วยกันได้คุยกันมากขึ้นเนี่ยมันกลายเป็นตอนแรกอาจจะตั้งว่าเป็นแฟนใช่ไหมแต่พอคุยกันมากขึ้นสนิทกันมากขึ้นอยู่ในกลุ่มเดียวกันได้รู้จักนิสัยนี่นั่นอ่ะมันก็จะกลายเป็นแบบความสัมพันธ์อีกรูปแบบหนึ่งที่แบบว่าเอ้ยเรายินดีกับทุกความสำเร็จของเขานะเราแบบแฮปปี้กับเขานะอะไรความรักจริงๆไม่ต้องเป็นแฟนกันก็ได้นะจริงๆความรักมันมีหลายรูปแบบมากเคยรู้สึกหวั่นไหวบ้างไหมหวั่นไหวหรอหวั่นไหวถ้าในแนวแบบใจเต้นตุกๆต่างๆเนี่ยไม่เคยหวั่นไหวเพราะว่าเราไม่ได้มองพี่เขาว่าจะต้องเป็นแฟนกับพี่ฟ้าชารักพี่ฟ้าแบบอยากให้พี่ฟ้าเจอแต่สิ่งดีๆและพร้อมที่จะแบบว่าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังอยู่ข้างๆคอยแบบเขาเรียกว่าคอย appreciate ทุกความสำเร็จของพี่เขาอะถ้าวันหนึ่งพี่ฟ้าจะมีแฟนก็ขอแค่อย่างเดียวเลยว่าขอให้เขาดูแลพี่ฟ้าได้ดีเพราะว่าทุกคนก็รู้ว่าพี่ฟ้าเคยผ่านความรักที่แบบที่แย่มาใช่ไหมก็คือรักกับพี่น้องที่หวังดีต่อกันใช่ไหมคะใช่ค่ะเราเป็นอย่างนั้นมาตลอดไม่เคยบอกว่าเราจะเป็นแฟนกันถ้าพี่ฟ้าจีบล่ะคะถ้าพี่ฟ้าจีบคงไม่มีทางที่จะจีบ Girl, see, this is a problem. She can't even imagine it happening because Engfa already said that she hasn't, she wouldn't, and they're sisters. I don't know. I know people are like, Engfa's the one that's giving the mixed signals. Charlotte's the one that's giving the mixed signals. In reality, they're both giving mixed signals. You cannot blame one or the other more for this situation. It takes two to tango. And here they are, dancing. Let me just keep going. As Pifa said, again, just reiterating what the other person has said. เรารู้กันอยู่แล้วว่ามันไปได้ถึงจุดไหนเพราะฉะนั้นไม่มีทางที่แบบพี่ฟ้าจะจีบอะอนาคตมีสิทธิ์ไหมคะถ้าตอบตอนนี้ If you answer this now, she's gonna say no. ไม่มีสิทธิ์ Yeah.
I don't know, no chance? What do you mean, I don't know, no chance? I feel like people are asking her way too soon. Clearly right now, they are good friends. Sisters. They are sisters right now. And they've at least spoken to the point of they're not going to be hitting on each other. What they have is great and they want to keep it. So because they've already had that talk, they're not looking at each other in a way as like, is she hitting on me? Is she not hitting on me? Because Charlotte's like, oh, she's not. Okay. Done. It is what it is. So if you ask her right now, if there's a chance of them being together, no, there's not. Like, why would anyone expect her to say yes? There's not. She just said it herself. Engfa has never made her feel a way where she's just like looked at her a certain way, which I don't know. I'm sure there's been some instances, but for her and how she's processing things, no. And I'm losing my train of thought. I started thinking about something else. Anyways, so like I said, for her, it's no. And then from what Engfa said, it's also no. So no and no equals no in this equation. Why would anyone think different? Exactly. She's already categorized her a certain way in her head. เราก็ไม่เคยพูดนะเราก็ไม่ได้คิดเหมือนคุณด้วยอะไรเงี้ยบางทีการที่คุณคิดไปเองของคุณแล้วสุดท้ายมันไม่ได้เป็นแบบที่คุณคิดอะคุณก็จะมาโกรธเรามาเกลียดเราอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไม่แฟร์ผลกระทบมันมีอยู่แล้วแหละไม่ว่าจะด้านไหนจะมุมไหนก็แล้วแต่เราขอ She is conscious of the fact that her saying this is going to have consequences. ให้คุณดูไม่อยากมาแบบเอ้ยอย่างนี้มันไม่ใช่ตัวเราอะไรเงี้ยบางคนน่ะรับความจริงไม่ได้อันนี้เข้าใจเลยแต่มันทำอะไรไม่ได้อะมันคือความจริงอะมันไม่ได้อยู่ที่เราแล้วถ้าคุณรับความจริงไม่ได้มันก็ต้องอยู่ที่คุณน่ะหนึ่งคำที่อยากจะบอกจิ้นอย่างมีสตินะเข้าใจใช่ไหม Okay. All right. It's over. I will say that all is not a lost cause. Why? Charlotte has never been with a woman, but that doesn't mean that she's not capable of being with a woman. That doesn't mean that this is not her journey or her journey ended here. Whether it be with Engfa or with somebody else, right now she's in a stage where she doesn't see herself with a woman, and someone that she's really close to, she thinks of those feelings that she has as sibling. I've known people that will adamantly say, we're just best friends. We're just best friends. I see her as my sister. We're just best friends. And it can be years. Next thing you know, that person that they saw as a best friend is on a date with somebody else, and then they're crying about it. And then that's when they realize they've been in love this whole time. But because they didn't know what those feelings were, they knew they were special, but they didn't know what those feelings were until it was too late. And then now they're in love. And what can they do? This person is dating somebody else. Or this person, maybe not even dating exclusively, but they're actively dating other people. Let's say Engfa finds somebody that she really likes. And let's say this is, Charlotte and Engfa have been
really good friends, have been business partners, have been a ship for 3 years. And all of these moments that we see have been going on for 3 years. But we know that Engfa's in a relationship with somebody else. Or we know that Engfa's still dating around. And it's a constant like, Engfa, you need to settle down. Choose Charlotte, she's in love with you. And people are telling Charlotte, you're clearly in love with her, just tell her. And Charlotte's like, no, I'm not. We're just siblings, we're just sisters, that's my best friend, blah, blah, blah. Until Engfa finds someone that she really likes. And then, and I mean like really likes, like to the point where she tells Charlotte like, I really like her. I'm thinking I'm gonna be in a very public relationship with her. Cause you know, dating in secret, like that's one thing. Like they're public figures. You're not gonna want to see them, you know, dating around. Like that's the truth of the matter. Like it's better for them to always be single, you know? But when it comes down to it, that may be the case. I'm not saying it's not, it will happen, but it can happen. So, ที่กลัวฟ้าร้องมากกว่าเพราะเรา Sister's คิดว่ามัน moment ควบคุมไม่ได้ฟ้าร้องคือเราไม่สามารถที่จะไปคอนโทรลมันได้แต่แมงสาบเราสามารถที่จะตก ไม่ได้บางทีมันก็บินมาแต่นี่ แล้วก็คือแบบ ไม่ได้ อย่างนี้ไง ก็ไม่ได้ ถ้าสมมติมันบินมาก็ ชีวิตจริงก็ไม่ทำแบบนี้จริงๆก็ขึ้นหนี ก็กลัวไงไม่ชอบไง เดี๋ยวมีคำถามหนึ่งอยากถามทำงานยุ่งแบบยุ่งขนาดเนี้ยถามจริงขนาดเป็นพี่ยังไม่รู้เลยว่าความรักเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้เลยเหรอ อยากรู้ ความรักตอนนี้เหรอ ความรักแบบมีความโรแมนติกมี Was this ไหมมีใครไหมตอนนี้ ถ้าให้พูดจริงๆ Was this like, จริงๆเลยนะ did Engfa already watch Charlotte's live? Or was Charlotte live แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้ while they're selling? ด้วยเรียกได้ว่าไม่มีสถานะไม่มีสถานะกับใครทั้งสิ้นแต่ว่ามีความรักเหมือนกับความรักที่เราอยากจะมีแฟนเราอยากจะมีคนแบบข้างกายเราก็มอบให้กับคนรอบตัวเราเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะแบบเอาความรู้สึกนี้ไปให้ใครเพราะว่าเราก็ยังเขาเรียกว่ามันยังไม่มีอ่ะแต่ว่าไม่ได้ว่ามันแย่ Look at her sister like การอยู่คนเดียวมันก็ okay ดีเหมือนเราก็ได้เรียนรู้ตัวเองเรียกได้ว่าด้วยความที่เราทำงานหนักบางครั้งมันก็จะรู้สึกนิดนึงว่าเราอะอยากมีคนที่แบบอยู่ข้างๆเราแบบเฮ้ยเราเลิกงานกลับไปแล้วแบบมีคนแบบให้เราได้กลับไปเจออะไรเงี้ยหรือว่าแบบเฮ้ยวันนี้เหนื่อยไหมแบบทำงานเป็นยังไงบ้างกินข้าวหรือยังแบบบางทีมันก็อยากมีอะไรเงี้ยแต่ว่า ท้าให้ลูกๆ ถามว่าแบบว่ารีบไหมนะตอนนี้ที่จะมีแฟนเหรอก็เริ่มที่จะรีบแล้ว Now I'm starting to hurry. ตอนแรกไม่รีบแต่ว่าตอนนี้รีบ ขอไปขอเลยไหมล่ะ อะไรฮะขอใคร เลย ก็มันก็อยากมีพูดตรงๆเรา27แล้วว่าเราไม่ใช่เด็กแบบว่าเด็กแล้วอะเป็นวัยที่แบบว่าทำงานไปได้แล้วก็มีแฟนไปได้ด้วยแล้ว แต่ว่าถ้าสมมติว่ายังไม่เจอคนที่ชอบหรือว่าคนที่ถูกใจจริงๆก็ยังไม่มีดีกว่า อยู่คนเดียวแบบสบายใจดีกว่าอะไรเงี้ยถ้ามีแล้วไม่สบายใจก็โสดดีกว่า เราแบบอยู่ในกองเนี่ยเคยแบบมีความรู้สึกดีกับใครบ้างไหม มีนะก็อย่างที่ทุกคนรู้นั่นแหละก็เคยแบบมีก็อย่างที่ทุกคนรู้นั่นแหละก็เคยแบบมี What? เคยคิดว่าเราแบบ Look at their faces. แต่ว่าด้วยความที่การทำงานนะพอมันอยู่ณจุดตรงนั้นอะไรเงี้ยเราไม่สามารถที่จะคิดเกินเลยกับเพื่อนร่วมงาน You know what I think that is? I don't think it was like the way that she said it. I don't think it's the way that she meant to say it, or maybe she didn't mean to say it that way. But what I think it is that she met Charlotte and she's like, you know what? If I actually get into a relationship with this woman and it doesn't work out, it's gonna be really bad because I really do have strong feelings for them. So I think she automatically put herself in that situation because she knows that she would not be able to work with them. And I feel like Engfa is like the type where on the outside she shows that nothing is wrong, and on the inside she's just like heartbroken. But I think that for her, she wouldn't be able to do that with Charlotte. That it really would, you really would be able to see it on her face all the time and in her demeanor that
she is not okay. So I think that's really what it is. Not that she met Charlotte was like, nah, I'm good now. You know? ได้ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะทำงานกันลำบาก Their faces. ประมาณนั้น อย่างที่ทุกคนรู้กันนี่คุณไม่เห็นรู้เลย ใครวะ ใคร อย่างที่ทุกคนรู้กัน รู้กัน นี่ นี่ ใคร ใครอะ รู้อยู่แล้วไม่พูดขึ้นมา Look at the way that สำหรับป้าแด Milk ง was looking at her ต่อ sister ให้อยู่รู้ ใครวะ at the end อ there. ย่างที่ทุกคนรู้กัน กัน It was นี่ like ใครอะ รู้อยู่แล้วไม่พูดขึ้นมา they know what they're doing. It was kind of like, did we push it too far? สำหรับป้าแดงนะคะ ต่อให้หยุ่มกันมากแค่ไหน แต่ว่าก็รักมากนะคะ ก็เป็นพี่น้องที่เขาเรียกว่ามันเป็นมากกว่าพี่น้อง เป็นเพื่อนไปแล้วนะ ทุกวันนี้ก็แทบจะเป็นแฟนแล้วเพราะว่าแบบสนิทกันมากจริง อยากให้อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆค่ะรักพวกเราน้อยๆแต่ว่ารักนานๆเหมือนที่ความสัมพันธ์ของอิงลอดมันก็จะไม่มีวันจบลงเช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณนะ เธอลองจีบเขาว่ายังลองแล้ว That's what I was talking ฉั about น in ล the องหม beginning. ดแล้ว แค่พวกเธอไม่รู้ ฉันลองมาทุกวิถีทางแล้ว แค่ไม่ได้ออกสื่อ ฉันมีสิทธิ์แต่รักเธอเพียงเวลาได้แค่เพื่อนก็ดีเท่าไรแม้จะได้แค่เพียงใกล้กันฉันต้องซ่อนอาการมากมาย So I'm guessing she saw it live now. Well, I made this 18-minute video into probably double the time. Okay, I'm definitely gonna go ahead and watch the next episode, so stay tuned for that. In the meantime, I'm pretty sure I said everything I wanted to say, and I will add more after the next one. You guys said that it goes, you know, hand in hand with this one, and it's really important. So I'm assuming that the next episode is how Engfa is gonna respond to Charlotte's live. So we shall see. Thank you so much for watching this reaction. I will talk to you guys later. Peace.